إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الدين، أعزكم الله. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah masih tetap memberikan kita nikmat demi nikmat. Coba diperhatiang ya, bapak-bapak. Beruq ini kita melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Araq ratusan atau mungkin ribuan manusia siq ndeqne salat maghrib secara berjamaah. Kemudian setelah salat berjamaah, tokol ite tini ngaji. Araq ratusan atau bahkan mungkin ribuan manusia nengkene ya tokol leq julun TV, atau yang kenyekene mangan, atau yang nginem kupi, atau yang lain-lain. Ba ini nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib untuk kita syukuri. Karena apabila kita mensyukuri nikmat Allah, Allah romboqne nikmat ini. Kemudian apabila kita tidak mensyukuri nikmat Allah ini, Allah gene cabut nikmat ini. Apabila nuah tecabut nikmat ini, maka tidak akan dikembalikan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, di pengajian yang sudah lewat, kita mengatakan dosa-dosa ini melemahkan hati manusia dan melemahkan badan manusia. Ya. Lemah atente gawe ketaatan. Malesne gawe ketaatan. Kemudian awakne lemah endah. Karena berjam-jam ne gawe maksiat, ketika ne gen gawe ketaatan, lemah awakne. Maka maksiat ini melemahkan hati dan melemahkan badan manusia. Kemudian maksiat memperpendek umur manusia. Nah, memperpendek manusia ini, ulama ino ya berbeda pendapat. Apa maksudnya memperpendek manusia, memperpendek umur manusia? Ada di antara para ulama mengatakan, diperpendek maksudnya umurne ino ndeq naraq berkahne. Ya, umurne 80 tahun, 85 tahun, laguq kosong, gombas, ya, tidak ada barakahnya sama sekali. Ya, araq dengan umurne ya kontiq, umurne 50, 53, 55, laguq diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga berisi ketaatan. Ini makna yang pertama. Dan makna yang kedua, diperpendek umurne artinya adalah benar-benar diperpendek umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dia taat kepada Allah, mungkin Allah akan memberi dia umur 75 tahun. Laguq karena ia gawe maksiat kanyan, sehingga umurnya menjadi 65 tahun. Faham ini? Baik. Kita lanjutkan sekarang. Wa qalat ta'ifatun ukhra. Dan ada sekelompok juga mengatakan, ta'thirul ma'asi fi mahqil umri innama huwa bi anna haqiqatul hayati hiya hayatul qalb. Ada kelompok mengatakan, pengaruh dosa-dosa terhadap kekurangan umur ini adalah karena manusia si tearanin ia idup ino adalah apabila ne hidup atene. Ya, ino manusia si hidup, ia hidup atene. Apa maksudne idup atene tini? Idup atene artine adalah dia senantiasa mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino maksudne ya idup atene manusia ini. ولهذا جعل الله سبحانه وتعالى الكافر ميتا غير حي. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menganggap orang kafir dia mati. Apa ne si mati dengan kafir ino? Atene, padahal ia idup. Ya, ia idup laguq tearanin ia mati karena atene ino ia mati dengan kafir ino. Kenapa? Karena tearanin ia mati karena atene ino tidak mau tunduk kepada Allah, ndeqne mele taat leq Allah atene ino. Ya, berarti lueq batur-batur tini araq si sakit atene endah, araq si mate atene. Ya. Selekene lueq maksiat gaweqne berarti selekene sakit atene ino. Apabila wah ndeqne demen gaweq maksiat, ndeq, afwan, ndeqne demen gaweq ketaatan, demen nie gaweq maksiat, berarti dengan ini wah mate atene. Ya. Dan tidak ada manusia yang selamat di akhirat kecuali yang hidup hatinya, yang selamat hatinya. كما قال تعالى, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang orang-orang kafir ini, "أموات غير أحياء." Yang namanya orang kafir ini amwat, ia mati, tidak hidup. Padahal ia hidup, laguq tearanin ia mati karena ia mati apa? Atene mati. Kendaqne sampe mate atente ni, timaqne mate awakte, timaqne seda awakte, sok ndaqne mate atente ini. Ya. فالحياة في الحقيقة حياة القلب. Kehidupan yang sebenarnya ino adalah kehidupan hati. Ya. Percuma ne hidup awakte, sehat awakte, laguq atente ia mate atau ia sakit. Kereng tesampeang tipaq ide contohne. Apa contohne? Lueq batur-batur tini kuatne berari sampe 10 kilo. Atau kadang ngangkat barbel sampe puluhan kilo ne ngangkat barbel. Laguq lekaq aning masjid sekedar 200 meter, ndeqne kuat. Araq dengan toaq-toaq, wah, luar biasa toaqne, orosne naene aning masjid. Ya, ini sehat, laguq ia sakit atene. Ini toaq ia awakne wah lemah, laguq atene sehat. Ya. فالحياة في الحقيقة حياة القلب. Kehidupan yang sebenarnya adalah kehidupan hati. وعمر الإنسان مدة حياته، فليس عمره إلا أوقات حياته بالله. Nah, manusia, umur manusia ino adalah ketika manusia ino gaweq ketaatan. Ino umurne si araq nilaine. Berarti ketika ne gaweq maksiat-maksiat, berarti ino terhapus dari umurnya. Faham ide? Hah? Faham ide, Abu Sayyaf? Atau saya ulangi, Abu Sayyaf? Ulang ke? Ndeqne terputus. Baik. Kita ulangi lagi, Abu Sayyaf. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Nangka dalam satu hari ini ada 24 jam. Dalam satu hari ini 24 jam. Mun dalam 24 jam, Ite gaweq ketaatan hanya 2 jam. Berarti umurte dalam satu hari ino hanya 2 jam ino doang. Selainnya kosong, karena ite tindoq, ite mangan, dan yang lain-lainnya. Ya. Ke, coba pikirannya bagus-bagus. Salat subuh pire menit ino? Ini ke 10 menit. Hah? Nah, katakanlah 7 sampai 10 menit. Salat dohor. Pire menit? 5 menit, 15 menit. Asar, 5, 20 menit. Maghrib, 5, 25 menit. Isya, 5, berarti 30 menit dalam sehari. Kemudian ini, si 30 menit ini, pire ide khusyuk ini? Nah. Baine ulaq teitungnya malik ino. Ya, diitung. Berarti dalam 30 menit ini, pire menit ide tetu-tetu beribadah ino? Pire kire-kire? Ini ke 5 menit. Sang naraq. Kurang lebih, nah. Nah, ini adeq de sadar, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, bahwa umurte ini lebih banyak yang kita apa? Sia-siakan. Ya, ndaq te sampai ngeno. Te berusaha yang lebih banyak kita manfaatkan, jangan yang lebih banyak kita sia-siakan. Karena semendaq, karing semendaq selapuq te gen mati ini. Jadi, fatilka sa'atu umrih. Nah, ini ketika kita mengerjakan ketaatan, beribadah kepada Allah, apakah ide baca Quran, ide berzikir, ide salat, ide puasa, ide ngaji, ino si tetu-tetu umurde. Mun de tokol kance batur-baturde tuno ngeraos ndeq naraq gunane, apalagi de ngerantiq baturde, berarti ino adalah umur yang sia-sia, ino ya kosong ino. Ya, pade maraq kesune ino araq si berisi, araq si gombas. Ya. Kemudian, fal birru wat taqwa wat ta'ah tazidu fi hadhil awqat allati hiya haqiqatu umrihi. Selekin de lueq gaweq ketaatan, gaweq ketakwaan, selekin de belo umurde. Wala umra lahu siwaha. Kita tidak punya umur lain sekali hidup di dunia ini. Ya, karena sekali ite hidup ini, maka hiduplah bagus-bagus. Jangan disia-siakan. Coba nengke bapak-bapak dan ibu-ibu, semenit, jangankan semenit, sedetik siwah lewat lekan umurte ino, bau kene tulak. Seandainya ide bayar, ide pire harus dibayar? 100 triliun kire-kire. Sanggup ide bayar 100 triliun? Laguq ini ke tulak. Ndeq nini. Ya, timaq de bayar kadu kepeng si araq leq dunie ini selapuqne, tetep ndeq gen bau tulak ino. Jadi, pikirkan ngumbe ke nyeselte jemaq karena sekian jam sia-sia umurte. Kemudian sekian menit si bermanfaat, rugi atau untung ite ini? Rugi, rugi luar biasa ruginte. Ya, dalam sehari ino kan 24 jam. Laguq sekian jam kadunte imma sia-sia atau berdosa, sementara hanya beberapa menit doang si araq gunane. Ya. Rugi kite no, tunjuk terugi no. Rugi, ya. Kemudian, ikhwani fiddin azakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Suratul An'am. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Awaman kana maita fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, kaman mathaluhu fidh dhulumati laisa bikharijin minha." Apa kata Allah dalam surat Al-An'am? "Awaman kana maita." Apakah sama orang yang tadinya dia mati, fa ahyainahu, kami hidupkan dia. Maksudnya, laeq ino ye jari dengan kafir. Ini dengan kafir ini teanggep ye mate. Awaman kana maita, apakah sama orang yang mati? Fa ahyainahu, kami hidupkan dia. Ngumbe carane teidupang ye? Masuk Islam. Ba ide laeq ide mate ini. Ngumbe carane ide mate laeq? Bid'ah. Ide gaweq bid'ah, ide gaweq syirik ino mate ino. Ya. Karena umurde sia-sia ino. Ya, dalam kesyirikan, dalam bid'ah. Nangka mun de gaweq syirik, araq ke ibadahde gine terimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak ada. Berarti sia-sia ino. Pada ite maraq dengan mate. Awaman kana maita. Apakah sama orang yang mati? Fa ahyainahu, kami hidupkan dia. Ngumbe carane idupang ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha, Allah Subhanahu wa Ta'ala sadiqne ide hidayah kepada sunnah ini. Ya, sehingga apa-apa gaweqde, ibadah gaweqde terimaqne siq Allah. Puasa ide terimaqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bersedekah ide terimaqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji, umrah ide terimaqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara mun de gaweq syirik, selapuq ibadah ino kosong, tidak diterima oleh Allah. Ya, kan ite selapuqte pada hafal firman Allah, "La in asyrakta la yahbatanna amaluk." Jika engkau melakukan kesyirikan, niscaya amal ibadahmu ini akan terhapus selapuqne. "Wa la takunanna minal khasirin," dan engkau pasti akan menjadi orang yang rugi. Rugi, umurne bueq, ya, laguq gombas ndeq araq isine. Hartanya bueq disumbang di jalan yang tidak diredhoi oleh Allah. Kesehatannya habis digunakan untuk yang tidak diredhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas." Dan kami jadikan untuknya nur, cahaya. Jadi sunnah ini nur, cahaya. Taoqde mbe ye si kenaq, mbe si salaq. Laeq ndeq naraq taoqte mbe si kenaq, mbe si salaq. Pokokne ape si sampaiang siq Tuan Guru langsung kita kerjakan. Ndeq tuah beketuan. Mbe ke dalilne ini Tuan Guru? Ndeq naraq ite beketuan maraq ino. Ternyata setelah kita ngaji, setelah kita belajar, taoqte si laeq ino yang salaq. Jari, sunnah ini ibarat nur, cahaya. Ya, dengan mun lekaq waktune peteng, bedoe ide senter, gitaqde wah ini longkak, ini besi, ini paku, gitaqte karena kita punya senter. Laguq mun ndeqne bedoe senter, ngumbe coba? Dia akan jatuh ke lubang, masuk ke sini. Ya. "Kaman mathaluhu fidh dhulumati laisa bikharijin minha." Apakah sama dia orang yang mati kemudian dihidupkan, kemudian dia punya cahaya? Apakah ia pada manusia si maraq ini, kance manusia si hidup dalam kegelapan? Tidak mungkin dia sama. Ya, ini tidak mungkin dia sama. Kemudian, wabil jumlah. Fal abdu idza a'rada 'anillah washtaghala bil ma'asi. Perhatikan ini, bapak-bapak. Maka seorang hamba apabila dia berpaling dari ajaran Allah, dari perintah-perintah Allah, ya, dia mele taat leq Allah, washtaghala bil ma'asi, dan dia sibuk mengerjakan maksiat-maksiat, dha'at alaihi ayyamu hayatihil haqiqiyah. Maka sia-sialah umurnya yang sebenarnya itu. Sia-sia umurnya. Ya, la ilaha illallah. Maka luar biasa penyesalannya jemaq tunu leq akhirat. Sudah kita sampaikan, dengan si saleh ino jemaq leq jelo kiamat nyesel ya, kenapa saya tidak lebih saleh? Ini si saleh nyesel ya. apalagi si ndeqne saleh ino. Si taat gen nyesel, apalagi si ndeqne taat ino. Ya, jadi perhatikan ini bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kemudian, ضاعت عليه أيام حياته الحقيقية التي يجد غب إضاعتها يوم يقول. Piran de gen nyesel nini? Ya. Tuno jemaq leq jelo kiamat. Ya. Dia akan merasakan hasil pekerjaan neno di hari kiamat jemaq. Ya. Ide si girang bejoraq, ide si malas beribadah, ide si malas gawe ketaatan, ide si malas baca Quran, ide si malas berzikir, jemaq tuno leq akhirat taoq de gen nyesel gati. Luar biasa nyesel. Kan wah sampean te leq de, leq kajian te si wah lewat ino. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seandainya manusia ini يجر على وجهه. Dioros namanya. Toros, naene toros. Sehingga otak nini leq tanaq. Kan otak te ini bagian anggota yang paling mulia. Laguq tuno leq tanaq ino taoqne diseret. Ya. Lekan sugul lekan tian inaqne sampe ne mate. Ya, diseret maraq ino di jalan Allah. Ya, ia tekenoq karena Allah. Ya, karena menegakkan agama Allah, karena dan yang lain-lainnya. Jadi, ia tekenoq ino karena Allah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? لحقره يوم القيامة. Pasti nanti di hari kiamat dia akan menganggap itu adalah kecil. Kenapa? Karena saking beleqne pahala mauqne lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga melet ya adeqne teoros malik naene, kemudian otakne ngetok leq tanaq. Faham maksudne? Ya. Saking beleq pahala mauqne tuno leq jelo kiamat, sehingga dia kepingin seandainya terus wajah saya ini, kaki saya diseret, kemudian wajah saya menyentuh tanah. Karena beleqne pahala mauqne. Ino nyesel ya. Ngumbe ke dengan si berjam-jam, ya, bermaksiat kepada Allah. Ndeqne tobat-tobat. Nah, ngumbe ke nyeselne jemaq. Ya. Nah, pikirkan ini bapak-bapak, apalagi bahkan selapuq te ini, wah, putiq doang anu te ini. Kelueq ini putiq, apa tandane ini? Maksudnya apa ini mun wah putiq ini? Hah? Wah rapet, apa si rapet ino? Ino rapet ya kan ini, no, leq julun ini rapet ya no. Ya. Ndak ada macam-macam ini wah. Amun wah putiq ini peringatan ini. Ya, berarti wah karing rapet, karing mungkin araq si karing telu rakaat, araq si karing dua rakaat. Baik. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran tentang penyesalan manusia ini. Apa kata manusia ini? "يا ليتني قدمت لحياتي." Seandainya aku melakukan kebaikan-kebaikan untuk kehidupan aku di akhirat. Ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, maraq angkun manusia si betaletan. Tine leq dunia ini ite betaletan ini, ite nalet tine leq dunia, betoq tepanen di akhirat. Nengka mun de ndeq betaletan, apa ke mauq de tuno jemaq? Ndeq naraq talet de. Dengan bekarung-karung apa aranne ini hasil panen, hasil pertanian, lueq hasil pertanian. Ide ndeq naraq. Ya, karena bue ide bejoraq kanyan, berghibah dan berdosa. Semel ke jemaq ide tengendeng sekediq ambon de. Di dunia bisa saja kita minta, ndeq tilaq. Ya, apabila batur te, tetangga te ye panen ambon, kita minta ambon sadeqne, insya Allah ndeq gin, ndeq sadeq ite, pasti gin sadeq ite. Laguq tuno leq akhirat, jangankan ambon, Secuil pahala ndeq naraq dengan gen nyadeq ida. Anak da, seninaq da, aman da, inan da, tidak ada orang yang akan memberikan orang lain apa? Pahala, apalagi ampun. Bener naraq su dengan ngenti ampun jemaq tunu leq akhirat. Ya. Nah, jadi begitulah gambaran penyesalan manusia. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu laminas sakhirin." Jangan sampai ke diperingati oleh Allah Subhanahu wa taala. Peringatan lekan Allah. Jangan sampai nanti pada hari kiamat. Ke, maksudnya pacu-pacu begawean, pacu-pacu beribadah. Supaya jangan nanti di akhirat kamu mengatakan, "Ya hasrata, betapa besarnya nyesalku." An taqula nafsun ya hasrata. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Betapa besarnya penyesalanku atas kelalaianku melaksanakan perintah-perintah Allah, wa in kuntu min qablihi laminas sakhirin, dan sesungguhnya sebelumnya aku termasuk orang-orang yang mengolok-olok. Ya. Nas'alullah salam al afiyah, kan ndaq tesampe ngeno diingatkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Laguq ide kurang ngaji ruan ini, kurang baca Quran. Ya. Pira juz baca Quran jelo ini ka? Ya, sekali seminggu, luar biasa sekali seminggu. Kemangan pira kali sejelo coba? Telu kali deh sejelo memangan, masa seminggu sekali dia baca Quran? La ilaha illallah, luar biasa ini. Ma, enggak ada Suratul Kahfi baca nanti. Ino pun dia na selesai, dia na tutup Suratul Kahfi baca anda. Mungkin dua lembar doang baca anda. Dalam satu pekan ino hanya dua lembar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini. Ide idup ini atau ide mati ini? Hah? Nah. Taib. Fala yakhlu imma an yakuna lahu ma'a dhalika tatallu'un ila masalihi dunyawiyah wal ukhrawiyah aw la. Jadi maksudnya qaddamtu li hayati. Aku berbuat baik untuk kehidupan-kehidupanku di akhirat. Manusia apabila ni hidup di dunia ini, pasti, ya, amal pegawean si bilang jelo ino untuk dunia atau untuk akhirat. Ya, ite begawean, ite betaletan ini untuk kita bisa makan, beli pakaian, supaya kita bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa in lam yakun lahu tatallu'un ila dzalika faqad dha'a alaihi umruhu kulluhu. Akan tetapi, araq manusia-manusia ye cinta lalo leq maksiah-maksiah ini, sehingga apabila awakne ne gawe, dia ne gawe kemaksiatan, sakit awakne no. Contohnya apa? Manusia si wah biasa nungkulang ini, apabila ndeq ne nungkulang, sakit awakne. Ya, ye demen lalo bejoraq. Apabila ndeq ne bejoraq, sakit ye. Ya. Banyak manusia seperti itu. Na'udzubillah. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu ini rahmati Allah, apabila dia tidak punya tatallu', harapan untuk meraih dunianya atau meraih akhiratnya, maka manusia si maraq ini habis umurnya. Tidak dimanfaatkan untuk menghasilkan dunia, juga tidak dimanfaatkan untuk menghasilkan akhiratnya. Wa dhahabat hayatuhu batila. Dan umurnya ino selapuqne sia-sia, jadi dunia tidak, akhirat tidak. Wa in kana lahu tatallu'un ila dhalik, talat alaihi tariq bisababil awaiq. Jadi manusia yang sering mengerjakan dosa, kereng ne melet gawe dosa, gawe kebaikan. Mele ye gawe ke Terkadang dengan si wah biasa gaweq dosa ini, melet ie gaweq ketaatan. Ya. Karena hatinya ini sudah sakit, maka setiap kali akan mengerjakan kebaikan-kebaikan ini, terhalang dia. Anakne dateng, burung ne taek solat berjamaah. Ya, beruqne gen ngaji, araq telepon ini, araq dengan mete barang ini, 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 burung ne ngaji. Ya, ne gen puasa Senin Kemis, oh, besok ada ini, burung ne puasa. Terhalang terus. Ya. Karena setan ini ndeqne demen gitaq ite gaweq ketaatan-ketaatan. Ya. Melene gitaq ite gaweq kemaksiatan-kemaksiatan, adeq naraq barengne jemaq tunu leq neraka. Ya. Jari ide si gaweq kemaksiatan, males gaweq ketaatan, jemaq si bareng de tunu leq akhirat? Setan. Keh. Mele ke setan jadi batur de tunu jemaq? Ndeq de mele. Nah, setan ino apabila wah ngumpul selapuq pengikut-pengikut setan, ngumpul ie tunu leq akhirat, ceramah dia setan ino. Khutbah ie setan. Dan ini ceramah yang paling bener. Ceramahne setan. Setan ini girang nungkulang laguq ceramahne ini ceramahne bener, ceramahne setan. Apa kata setan? وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. Yang artinya adalah, apabila sudah diputuskan oleh Allah, ini tame surga, ini tame neraka, ini tame surga, ini tame neraka. Si tame neraka ino, sai ino? Batur-baturne setan. Nah, manusia-manusia ini selapuqne protes, "Ya Allah, kami ini masuk neraka gara-gara ini, setan ini." Ha. Ceramah setan ini di penduduk neraka. Ndeq ke ceramah jelo Jumat ini, khutbah ya. Apa katanya dalam khutbah ini? إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. Allah berjanji kepada kalian, dan janji Allah itu benar. Taoq de Allah itu janji de benar. Sai-sai si solat malam gine tesadeq ini, kesadeq ini. Sai-sai gaweq ketaatan gine tame sorga. Ya, sai-sai gaweq maksiat gine tame neraka. Ini selapuq de yakin, de taoq de ini selapuqne ya kena, tidak mungkin dia salah. ووعدتكم فأخلفتكم. Adapun saya, saya janji kalian, namun saya langgar janji saya. Allah ndeq mungkin langgar janjine. Ya, selapuq si janjine siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ino adalah hak. Benar. Ini ke salah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak mungkin. Ya, ini ke Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nempatin janjine? Tidak mungkin. Ya, makanya syaitan ini mengatakan, "إن الله وعدكم وعد الحق." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjanjikan kalian janji yang benar. ووعدتكم فأخلفتكم. Adapun saya, saya janji kalian, namun saya langgar janji saya. Saya tidak menepati janji saya. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم. Saya tidak kuasa, saya tidak bisa berbuat apa-apa. Sekedar aku betejak. Kenoqne de ngumbe ke gedaq de jemaq. Ya. Kenoqne de pasti de wah tame neraka, dibujuk oleh setan, godane de sampe ide tame neraka. Goda-godane ide sampe akhirne payu ide nangkep bangket. Godane ide sampe akhirne keranteq de batur de. Ya, godane ide terus, godane ide sampe gaweq de bid'ah ino, sampe de berzina. Ya, ino godaan setan. Ha. Jemaq tunu leq neraka ini, setan ini mengatakan, "وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي." Saya hanya mengajak kalian, saya tidak pernah memaksa. Ke ngumbe ke gedaq de jemaq tunu. Ya, Laguq percuma de gedek. Ndeq naraq artine. Ya. "Fastajabtum li, fala talumuni." Jangan kalian salahkan saya. Ya. "Walumu anfusakum." Salahkan diri kalian. Taoq de Allah ino janjine ya hak, ndeq de turut ya, ndeq de patiq Allah. Ya, patiq de aku, setan ini maksudnya. Kalian tahu saya janji saya ini tidak benar, kalian ikuti saya. Sai si salaq kira-kira? Ha? Sai salaq? Manusia ini atau setan ini? Manusia nu si salaq. La ilaha illallah, ke ngumbe ke gedekne jemaq manusia ni. Laguq percuma de gedek tunu. "Fala talumuni walumu anfusakum. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi." Hari ini saya tidak bisa menolong kalian, kalian juga tidak akan menolong saya. Kah, luar biasa ini setan ini. Kemudian, "Wa ta'assarat alaihi asbabul khairi bihasabi isytighalihi bi adaddiha." Dan terhalanglah dia dari kebaikan-kebaikan. Karena dia sibuk dengan lawan dari kebaikan ini. Dengan si sibuk gaweq dosa-dosa, sibuk ye gaweq hal-hal si ndeq tenemang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ini adalah penghalang yang paling besar baginya untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Faham ide? Ya, jari mun de demen gaweq dosa, pasti ide terhalang gaweq kebaikan-kebaikan. Ya. "Wa dzalika nuqsanu haqiqiyyun min umrihi." Dan inilah kekurangan umurnya yang sebenarnya ketika dia tidak berhasil untuk melakukan kebaikan-kebaikan, berarti ino adalah bagian dari umurnya yang sia-sia. Bukan amun ngono berarti bilang jelo araq doang si sia-sia lekan umur te ini. Ya, araq doang. Mun te begawean tu leq bangket, kita cari rezeki. Ino adalah bermanfaat umur te. Ite gaweq ketaatan, araq manfaatne. Laguq mun te tokol kance batur te, kemudian ite bercerita, lekan A sampai Z cerita ini isine nungkulang kanyan. Ini adalah apa? Umur kita yang sia-sia. Faham ide? Nah, jadi sendeqman de ngeraos, kemudian sendeqman de tokol kance batur-batur de, de pikirange juluq bagus-bagus. La ilaha illallah, nengke mun ku tokol kance ini batur te ini, si fulan, fulan ini, fulan ini, demen becerita ini, becerita ini kosong kanyan. Ya, berarti 1 jam atau 2 jam akan sia-sia dari umur saya. Bukan adikan de tame tokol ngerep tunu leq balen de sambil de baca Quran, atau baca hadis Nabi, atau ide berzikir, atau ide salat, atau ide dengar murattal. Ini lebih bagus. Jelas. Wa sirrul mas'alah anna umral insan muddatu hayatihi. Umur manusia ini adalah selama hidupnya di dunia ini. Ini umur te. Wala hayata lahu illa bi iqbalihi ala rabbih. Ha, perhatikan ini bapak-bapak. Tidak ada kehidupan bagi manusia ini kecuali apabila dia berjalan di jalan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maksudnya gawe ketaatan. Ino aran manusia hidup. Laguq amun gawe maksiat berarti ya mati ino. Ya. Wat tana'umi bihubbihi wa dzikrihi. Ha. Dan manusia yang hidup ini adalah, dan umur manusia ketika dia menikmati. Apa dinikmati? Kecintaan Allah dan berzikir kepada Allah. Ini nikmat. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan, zikir ini pada maraq angkun aiq. Ya, manusia. Empaq ino ndeqne mungkin gin idup apabila tidak ada air. Manusia endah ngeno. Ya, apabila dia tidak berzikir, mati ia. Pada maraq angkun empaq tesugulang lekan aiq ino, mati ia. Maka manusia ino mun ndeqne berzikir, maka bangke jarine. Nas'alullah salam al afiyah. Ndaq de mele jari bangke. Ya. Wa ithari mardatihi. Dan kehidupan yang sebenarnya adalah apabila dia mengutamakan perintah-perintah Allah, lebih mencintai perintah-perintah Allah daripada kesenangan hatinya, kesenangan anak dan istrinya. كم بقي عندنا؟ كم؟ 5 دقائق. Kemudian yang ke-15, pengaruh dosa yang ke-15. Al-ma'asi yuwallidu ba'duha ba'da. Nah, maksiat ini dia mendatangkan maksiat yang lainnya. Apabila ide wah gawe maksiat, pasti maksiat ini gine nanggor baturne. Maksiat baru gawe de. Na'udzubillah. Ya. Wa minha anna al-ma'asi tazra'u amthalaha. Di antaranya adalah maksiat-maksiat ini melahirkan maksiat yang baru. Apabila, contohnya, apabila ide wah demen ide nungkulang, ya, pasti jemaq gin derani nipu. Maksiat baru ini, jenis baru ini. Awalnya ide demen nungkulang. Karena ide demen laloq nungkulang, jemaq atau suleqne pasti gin de nipu. Ya. Apabila dia sudah suka nipu, maka ada maksiat baru. Apa ino? Suka ingkari janji. Dan seterusnya. Jadi maksiat ino pasti ne tanggor baturne. Sebagaimana ketaatan memanggil semetonnya, memanggil saudaranya, begitu juga kemaksiatan ini, ia nanggor baturne. Jelas? Hatta ya'uzza 'alal 'abdi mufaraqatuha wal khuruj minha. Sehingga apabila maksiat-maksiat ini sudah dia cintai, ya, maka dia tidak akan bisa keluar, tidak akan bisa berhenti mengerjakan maksiat ini. Karena ikhwani fiddin azakumullah, maksiat ini apabila manusia ini, ia demen laloq leq maksiat ini, pada maraq angkun daraqne jarine maksiat ini. Ya, sehingga apabila sejelo ndeqne bermaksiat, sakit ia. Ya, coba de gitaq dengan si girang nginem khamer ino. Apabila sejelo dua jelo ndeq nginem khamer, padahal apabila ndeq nginem khamer ino, bagus atau tidak bagus ino? Bagus. Laguq manusia ini karena wah terbiasa minum khamer, apabila sejelo dua jelo ndeq nginem khamer, sakit awakne. Ya. Sampai otakne, apa arane, dibenturin. Apa sih itu? Dia tembok ini, dor, dor. Hah? Tuktukangne otakne tembok. Karena ndeqman nginem khamer. Apabila sudah nginem khamer, istirahat ya. Pada maraq ide, apabila denger de azan, ndeq demen solat, ngumbe perasaan de? Gelisah ite. Kapan kita solat? Kapan kita solat? Pas ide wah tame masjid, Allahu Akbar, tenang atende. Begitu juga orang yang sudah maksiat ino mendarah daging. Nas'alullah salam al afiyah. Jelas ini? Baik. Mungkin cukup sampai di sini. Ini araq tegin sampean tipaq ide. Ini dari yayasan ini berkaitan tentang radionte ini. Jadi kalau bisa nanti kan dia, jangan direkam. Jadi radionte ini membutuhkan biaya besar.